El silencio en el país de Punto Oculto antes del amanecer tenía un peso que te calaba hasta los huesos, como si cada aliento que inhalabas se mezclara con la neblina que apenas permitía distinguir los contornos del bosque al frente. La tierra húmeda bajo tus botas despedía un olor a madera fresca y a hojas en descomposición, esa mezcla terrosa que parecía impregnarse en la piel y no dejarte escapar. Afuera, el viento frío rozaba tu rostro y hacía crujir las ramas secas a tu alrededor, un sonido tan constante como el latido propio de tu corazón acelerado por la anticipación. Sabías que no habría descanso, al menos no por ahora. La manta áspera que apenas lograba cubrir tus hombros erizaba la piel en cada roce, y la mochila pesada se sentía como un peso ancestral, haciéndote consciente del largo camino que te esperaba. Revisaste de nuevo las flechas. Su punta negra apenas resplandecía bajo la escasa luz azulada del alba. Uno a uno, los rituales contra el mal de altura pasaron por tu mente, tan repetidos que rozaban la monotonía, pero necesarios para no ser consumido por la fatiga o la desesperanza. Si hoy te desespera quedarte sin batería en un dispositivo, imaginaste la ansiedad constante de cargar herramientas que con cada momento se volvían inexplicablemente más pesadas, como si el propio país de Punt ocultara algún hechizo que drenaba fuerzas invisibles. No existía la urgencia febril de los tiempos modernos, sino una lentitud inexorable, un avance medido y pesado, donde cada sonido, cada textura del ambiente era una pequeña batalla contra el olvido. Las tareas se encadenaban: ajustar la cuerda, verificar el sello de la resina, alinear los bordes del mapa desgastado. Todo parecía repetirse en un ciclo sin fin, como el inquietante tic-tac de un reloj que resonaba en la calma del campamento. Sin embargo, en medio de esta rutina áspera, un destello de consuelo se colaba, el calor dulce y tembloroso de una fogata compartida entre compañeros, la leve oscilación de las llamas que lanzaban sombras danzantes en las ropas y rostros cansados, ese pequeño respiro caliente contra el frío húmedo y cortante. Mientras el día avanzaba lentamente, un silencio diferente comenzó a envolver todo el campamento. Ya no eran solo los sonidos habituales del bosque que se interrumpían, sino una pausa profunda y súbita. La respiración contenida, los murmullos cesaron, y una sombra extensa cruzó el claro cercano, oscura y firme, una presencia imposible de ignorar. El aire mismo pareció compactarse, como si el tiempo se hubiera detenido para observarte a ti y a tus compañeros. El peso de ese instante te atrapó sin aviso, robando el calor momentáneo de la fogata y dejándote solo con la bruma creciente y el prometer sombrío del país de Punto Oculto. No había necesidad de palabras en ese momento, solo la tensión sutil de lo desconocido que se acercaba sigilosamente. Oye, antes de que Morfeo te atrape por completo, asegúrate de que estás suscrito. A algunos se les ha escondido el botón y no quiero que te pierdas las próximas historias para dormir. Deja un like suave como una almohada y cuéntame en los comentarios desde dónde me escuchas y qué hora es allí. Tu interacción mantiene vivo este pequeño rincón de calma. Gracias por ser parte. El aire se espesaba a tu alrededor, denso y frío, como una manta húmeda que se afirmaba más al paso ligero del amanecer. La sombra, que cruzó el claro, no se apartaba de tu pensamiento, persistía en las membranas del silencio, como un susurro sin voz que empezabas a reconocer. Sentías cada músculo tenso, cada palma húmeda,
el contacto de la tierra bajo tus botas, que parecía retener secretos antiguos, esperando a ser revelados. Caminabas lentamente. El mundo a tu alrededor se convertía en una sucesión de fragmentos sensoriales que se repetían con una cadencia extraña, pero tremenda. El crujir leve de las hojas secas mordidas por la humedad. El aire que cargaba un perfume a tierra mojada, mezclado con el humo distante de la fogata extinguiéndose. Tus dedos repasaban otra vez la cuerda enrollada sobre el hombro. El roce de la fibra áspera que parecía tener su propio pulso, como si respirara con el bosque. Ajustabas el peso de la mochila, que se clavaba en tu espalda como una carga antigua, una deuda en silencio. En un movimiento casi automático, te detuviste para volver a revisar la punta de una flecha, lenta, meticulosa, sintiendo cómo el frío se filtraba por entre los dedos, haciendo que la madera pareciera tan frágil como el momento que transitabas. Cada paso hacia el borde del campamento resonaba con un temblor contenido. El viento volvía a tomar fuerza, abanicando las ramas, dibujando sobre tu piel un cosquilleo que desencadenaba una necesidad profunda y primitiva de ocultarte. Sobre el suelo, la niebla comenzaba a levantarse en remolinos pálidos, ascendiendo sin prisa pero sin pausa, vistiendo el paisaje con una capa fantasmal que parecía arrancar las formas y dejar solo la esencia de un silencio remoto. Respiraste hondo, el aire frío llenando tus pulmones con esta nueva opacidad, mientras tus ojos buscaban en la penumbra cualquier señal, cualquier movimiento, cualquier indicio del que la sombra pudiera revelar. De repente, al doblar la esquina entre los árboles, tus dedos tropezaron con la corteza rugosa de un tronco, la textura áspera, contraria al frío del ambiente, anclándote al momento con una intensidad inesperada. Allí, el latido cauteloso del bosque parecía mutar en un pulso sincronizado con tu propio corazón, lento, pesado, un tambor sordo que se extendía más allá del tiempo. Avanzaste, evitando cada hoja seca que pudiera quebrarse en un crujido estridente, dominando ese silencio como si fuera una criatura viva, despiadada y exigente. Las sombras oscilaban con la luz tenue del amanecer que apenas comenzaba a filtrarse entre las copas altas, manchas grises que se alargaban y se retorcían, creando un laberinto sin rutas seguras. El frío mordía el contorno de tus mejillas y el aire tenía un gusto metálico, como si la tierra misma sangrara por el peso de la espera. Tu mente se aferraba mecánicamente a los pequeños rituales, llenar la cantimplora, repasar el mapa que parecía consumir más tinta conforme pasaban los minutos, asegurarte de que la resina selladora no hubiera cedido en ningún punto. Cada uno de esos detalles era un paso firme contra un vacío amenazante que querías ignorar. En medio de ese desplazamiento pausado, una voz interior, apenas un eco, te invitaba a no perder la concentración, aunque el cansancio estaba librando su propia batalla en cada músculo. Tus piernas respondían con pesadez, la mochila amenazando con arrastrarte hacia abajo, pero tu voluntad insistía, como una llama temblorosa que se niega a extinguirse en la tormenta. Seguiste, guiado solo por un instinto sutil, y la tenaz convicción de que esa sombra, esa presencia que se impuso sin palabra ni forma, no debía ser menospreciada ni desafiada. Al llegar al borde más cercano del claro, el viento pareció detenerse como si el mundo contuviera el aliento contigo. La neblina se volvió más densa,
envolviéndote en un abrazo frío que entorpecía los movimientos y los pensamientos. Aquí, el silencio tomó un peso aún mayor, una gravedad lenta que amenazaba con arrastrarte hacia dentro de sí mismo, hacia una somnolencia extraña y casi tangible. Parecías escuchar un murmullo bajo la brisa, un canto lejano que, aunque inaudible, se filtraba en la conciencia, paciente y persistente. Tus ojos captaron entonces un detalle distinto, tan sutil que dudaste si era real. Una luz débil, oscilante, con un tinte azul frío, como las brasas apagándose lentamente. Podría haber sido un reflejo, un juego del aire, pero te arrastró a avanzar un poco más, a no ceder al impulso de esconderte. El sonido de tus pasos se amortiguaba en la tierra blanda, y la respiración se volvía el único ritmo constante, un ejercicio de paciencia y resistencia al estado que el país de Punt buscaba imponer. En la quietud que parecía eterna, una sensación de vigilancia se asentó sobre ti, no como un ojo visible, sino como una presión silenciosa que moldeaba el tiempo. Esperaste, cada músculo abierto y tenso a la vez, consciente de que cualquier movimiento podría alterar el equilibrio frágil de aquello que escondía la sombra. Y entonces, un leve crujido, apenas un suspiro, gesto de vida más allá de tu alcance, rompió aquel umbral invisible. Te acercaste con cautela, cada paso cuidadosamente empapado en el susurro del bosque. Entonces el viento trajo hasta ti un aroma indefinible, una mezcla terrosa y a la vez extrañamente dulce, como el preludio de una revelación que no sabías aún si querías o debías enfrentar. El claro empezó a diluirse ante tus ojos, y detrás de la neblina, una figura de contornos imprecisos parecía esperar. Un peso antiguo, casi inasible, se posó sobre tus hombros, mientras la sombra, tan firme y silenciosa, activaba en ti un reconocimiento doloroso e inevitable. Y justo cuando el frío amenazaba con calar hasta la médula y el tiempo parecía suspenderse en un eco interminable, un susurro, tan cerca como un secreto apenas pronunciado, se deslizó entre las hojas. No es el final, sino un principio. La certeza de esas palabras creció en ti, lenta y vivaz, mientras la figura se desvanecía en la niebla, dejando solo el rastro leve de un misterio que todavía no eras capaz de entender del todo, pero que tu cuerpo sentía profundo, como un llamado ineludible que marcaría el siguiente paso. Y entonces supiste que la calma sería momentánea, que el país de Punto Oculto apenas comenzaba a revelar sus secretos a quien se atrevía a escuchar. El aire frío se espesaba aún más, casi como si el peso de la sombra que habías visto se anidara en la neblina, amplificando cada sonido hasta convertirlo en pequeño estruendo dentro de tu pecho. Tu cuerpo se mantenía tenso, pero al mismo tiempo un tenue cansancio empezaba a filtrarse, como una capa de seda áspera que poco a poco invitaba a ceder. Sin embargo, el susurro enigmático no es el final sino un principio, seguía resonando, insistente y extrañamente familiar, abriéndote a un mundo que se desplegaba más allá del silencio. Caminaste con pasos medidos, la humedad de la tierra pegándose a tus botas, las gotas de rocío aún colgando como diminutos faroles en las hojas. La niebla parecía moverse con la brisa,
arremolinándose en danzas lentas que ocultaban y revelaban a partes iguales, como si el bosque respirara suavemente a tu alrededor. Tus dedos rozaron la corteza de un árbol cercano, todavía húmeda y llenándose de vida propia bajo tu tacto, un ancla firme contra la incertidumbre que te seguía a cada lado. Más adelante, el claro se abrió levemente, dejando entrar un haz de luz mortecina que temblaba con el viento frío. Tu mirada buscaba entre las sombras ese contorno impreciso que había sentido antes, pero solo encontró los fragmentos del amanecer que se deslizaban lentos como una melodía que se repite en voz baja. La ausencia de otra presencia humana te envolvía con una quietud que pesaba en los huesos, un espacio suspendido en el tiempo donde la historia parecía detenerse a observar tu movimiento. El zumbido bajo de un insecto, casi imperceptible, se abrió camino entre el silencio, y tus pasos respondieron con cuidado, aligerando el peso que aplastaba el ritmo de tu respiración. La cuerda enrollada sobre tu hombro se movía suavemente bajo tu mano. La fibra áspera y trabajada, ahora un vínculo tangible con ese mundo extraño que parecía envolver el país de Punt en un disfraz de misterio y limpieza lenta. Tus ojos captaron entonces un destello en el suelo, una pequeña piedra lisa cubierta de musgo que parecía emitir un brillo azulado en medio del suelo oscuro. Te detuviste, quedando inmóvil en un gesto que repetía el misterio que cargaba el aire. Alcanzaste la piedra con la yema de los dedos, sintiendo el frío que atravesaba la capa de musgo y la textura dura oculta debajo. Aquel contacto te hizo despertar a la conciencia del momento, una prueba silenciosa, un pequeño ritual sin palabras. Cuando retomaste el camino, un murmullo comenzó a elevarse a lo lejos, un rumor sutil que parecía rasgar la tela del viento. Te detuviste de nuevo, atento a cada cambio, escuchando la voz fantasma del bosque. La lluvia ligera que empezaba a caer no rompía la calma, más bien se mezclaba con el ritmo de tu paso, con la humedad alojándose en la piel y avivando la sensación de aislamiento y extrañeza. Cerca de un tronco caído, el aire succionó un aliento profundo, llevando contigo la fragancia terrosa mezclada con el leve aroma picante de unas flores silvestres que salpicaban el paisaje, casi una insistencia dulce en medio de tanta oscuridad y tensión. La sensación de ser observado se intensificó, aunque a tu alrededor solo había sombras desdibujadas, contornos frágiles que se abanaban a compás del viento, dibujos efímeros que parecían querer contar una historia que el tiempo se negaba a compartir. Empezaste entonces a seguir un sendero inconsciente, marcado solo por el roce apagado de las hojas y la presión sutil de la mochila contra tu espalda. Cada movimiento parecía aumentar la velocidad del latido en tus sienes, pero tus músculos respondían por costumbre, una orquesta de preocupación contenida y perseverancia tranquila. Los segundos se extendían como el pliegue de una tela vieja, cada instante un eco del anterior, y la lentitud se convertía en una compañera necesaria. En el fondo del claro, la niebla se volvió más densa, casi tangible, y la sombra que habías percibido retomó forma con mayor nitidez, una silueta apenas visible,
envuelta en los pliegues de la atmósfera, espectral pero poderosa. Algo en ella vibraba con la misma energía de aquel susurro, pese a su silencio absoluto, y a tu lado el bosque parecía contener el aliento, congelado en el tiempo. Avanzaste sin prisa, sin apartar la mirada, cada paso medido, buscando no romper el delicado equilibrio que sostenía ese momento único y temido. El frío mordía con fuerza, pero tus manos ni siquiera intentaban calentarse, aferradas solo a la cuerda y a la certeza que esa figura representaba. De repente, un movimiento casi imperceptible detrás de la sombra provocó que elevaras la vista, justo a tiempo de captar un reflejo fugaz en el aire, un brillo tímido que recorrió la oscuridad como un latido. Ese instante fue un abrir de ojos hacia algo que aún no podías describir, una promesa suspendida en un aliento profundo, un hilo invisible que conectaba tu presente con destinos no escritos. Y justo cuando pensaste que la calma era definitiva, cuando las sombras parecían ceder al amanecer que tímido se filtraba, un suspiro profundo cruzó el claro. No vino del viento ni del agua, sino de la neblina misma, un aire denso y vibrante que parecía expresar una advertencia contenida. Entonces percibiste un detalle sutil, pero imposible de ignorar, una serie de pequeñas pisadas que emergían de la nada, marcas frescas en el barro reposado, caminando hacia ti, desde la penumbra. No había sonido ni forma visible, solo esas huellas silenciosas que se acercaban en un ritmo irregular, desconcertante, pero inexorable. Tu pecho se apretó y el mundo pareció encogerse al compás de ese signo mudo. Todavía atado a la sombra y al susurro, comprendiste que allí, en ese instante prolongado, el país de Punto Oculto comenzaba a hablarte de nuevo, y que lo que escuchabas no era un eco del pasado, sino una llamada que no te permitiría ignorar. El aire se volvía cada vez más denso, como si la niebla misma se hubiese espesado con el peso de las preguntas que aún no tenían respuesta. Tus pasos, lentos y deliberados, apenas lograban cortar el silencio sepulcral que se había asentado sobre el claro. La humedad se pegaba a tus ropas, oscilando entre el frío cortante y la tibieza molesta de la transpiración que tus movimientos esforzados generaban. Cada roce de la tela áspera era un recordatorio de tu mortal humanidad frente al infinito susurro de aquel bosque. Avanzaste sin prisa, dejando que la espesura de la neblina susurrara a tus espaldas y se filtrara entre tus dedos. La sombra que habías visto se había desvanecido, pero su presencia permanecía intacta, una vibración helada que erizaba tu piel con cada aliento que tomabas. El suelo blando bajo tus botas se hundía suavemente, reclamando su cuota del paso humano como un testigo silente del tiempo detenido. Las gotas de rocío que colgaban de las hojas tamborileaban lentamente, marcando un ritmo tan pausado que parecía desafiar la realidad misma. El aire se impregnó de un aroma tenue, mezcla de tierra mojada y un perfume dulce, casi etéreo, que parecía surgir desde algún rincón olvidado del bosque. Detuviste el avance, permitiendo que ese olor extraño te envolviera, aferrándote a su fugacidad como a un ancla que evitaba que la melancolía se apoderara de ti. Las ramas crujían distantes, no con la violencia del viento, sino como si el bosque respirara profundamente,
midiendo cada movimiento y pactando con la sombra una danza invisible. Tus dedos volvieron a rozar la cuerda que llevabas, notando esa fibra áspera que parecía vibrar con vida propia. La enviaste en un suave vaivén sobre tu hombro, sintiendo la rugosidad contra la piel y el peso familiar que fluía en cada hebra. El metal frío de la punta de una flecha despertó bajo tus manos temblorosas, un recordatorio silencioso de la fragilidad de cada momento que transitabas en ese bosque simultáneamente viejo y eterno. El horizonte comenzó a revelar un tímido resplandor ambarino, pero la luz aún no hallaba maneras de disipar la sombra que te seguía tan de cerca. Avanzaste se tornaban elementos vivos, moldeados por una atmósfera que fluctuaba entre la calma y una alerta silenciosa. El suelo revelaba lentamente pequeñas huellas, como marcas enviadas en un mensaje sin sonido. Pasos que no pertenecían a ningún cuerpo visible, pero te indicaban una presencia cercana. Tus ojos buscaban en la penumbra, siguiendo con una atención luminosa cada curva, cada tronco, aprendiendo a escuchar el lenguaje de las sombras. La lluvia comenzó entonces a caer en punta fina y constante. La humedad aumentó, la tierra se volvió más blanda y los sonidos se amortiguaron en torno a ti. La mezcla del aroma terroso con el dulce perfume de flores nocturnas se intensificó y te pilló desprevenido. Una belleza silenciosa que ponía en jaque tu creciente cansancio. El bosque entero parecía susurrar una tregua momentánea, un paréntesis en la amenaza velada que llevabas dentro. Caminaste hasta acercarte a un tronco caído cubierto de musgo resbaladizo, y tus manos lo recorrieron con cuidado. La textura era fría y húmeda, casi líquida, como si el tiempo mismo hubiera dejado su huella en aquella superficie. Cerca de allí, un destello azul pálido brillaba entre las hojas. Te inclinaste lentamente, temeroso de perturbar el equilibrio frágil, y tocaste una piedra lisa que parecía contener en su interior una luz quieta, como un suspiro congelado. Volviste la mirada hacia el claro y percibiste que la niebla se tornaba aún más densa, casi palpable. La figura que habías sentido antes comenzó a definirse nuevamente, apenas visible pero inmutable, emergiendo como un espectro de paciencia eterna. El frío mordía las extremidades, pero algo invisible te mantenía firmemente de pie, con la cuerda tensándose en tu hombro, recordándote la tensión que recorría cada fibra de tu cuerpo. Un leve movimiento cortó la quietud imperceptible para cualquiera menos para ti. Una sombra se deslizó detrás de la figura, y por un instante viste cómo una brisa helada arrancaba pequeñas hojas secas que giraban en espiral a tu alrededor, como un pequeño puente entre la sombra y la realidad que conocías. El aire vibró con una melodía muda, un susurro de antiguas promesas y advertencias que no podías ignorar. Continuaste avanzando, guiado por una mezcla de miedo y una curiosidad arraigada, cada paso ligero o frenado como una coreografía dictada por el bosque. Tus sentidos se filtraban a través de la penumbra, captando cada matiz, cada resquicio de luz y sombra, como si aprendieras el idioma tácito de aquel lugar secreto. La humedad pegajosa hacía que la respiración se volviera un acto consciente y meditativo, un vínculo directo entre tu cuerpo y el entorno misterioso. Entonces, una presencia se manifestó en la vibración metálica del aire,
un susurro más profundo que el viento, una sacudida apenas perceptible en los nervios de la piel al descubierto. Y justo cuando creías que la calma era definitiva, un latido sordo reverberó bajo tus pies, un pulso oscuro que parecía brotar de las raíces mismas de la tierra. Las huellas frescas frente a ti comenzaron a vibrar ligeramente, como si quisieran guiarlos hacia algo escondido más allá del velo de niebla y sombra. El claro se cerraba a tu alrededor. La figura destelló por un segundo su contorno, tan humana y etérea como un sueño apenas recordado. Y entonces, cuando el peso del misterio parecía alcanzar su clímax silencioso, escuchaste un susurro que no provenía del viento, ni del bosque, sino del propio aire denso y palpitante. No, Emas, aún queda un camino que recorrer. Esa voz sin voz se hizo abrazo y amenaza a la vez. Respiraste profundo, y mientras la neblina comenzaba a disolverse suavemente bajo los primeros rayos de un amanecer incierto, supiste que la historia que el país de Punt ocultaba apenas comenzaba a desdoblarse, y que tú ya no eras un simple pasajero, sino la llave viva para abrir su enigma más oscuro. El aire te envuelve con un frío que parece asentarse en lo más profundo de tus pulmones, una humedad que se cuela lenta y persistente por el cuello de la camisa, rozando la piel hasta erizar cada centímetro de tu cuerpo. La niebla aún juega con las formas del bosque, desdibujando contornos y haciendo que los árboles se confundan en sombras largas que parecen estirar sus brazos hacia ti en un gesto silencioso. Los trinos lejanos de un ave solitaria llegan como ecos aparados, casi como un susurro distante, que no logra romper la densidad del silencio que pesa en el claro. Con pasos lentos y medidos, avanzas entre la moqueta de hojas mojadas, sintiendo cómo el barro se pega a la suela de tus botas, dejando marcas inconscientes que el viento y la sombra podrían ocultar o revelar según su capricho. El roce áspero de la cuerda, al deslizarse sobre tu hombro, te ancla a la realidad, mientras el bosque parece respirar en sincronía contigo. Cada inhalación, un intento por absorber la quietud antes de que se rompa. Te mueves con la cautela de quien sabe que un solo sonido podría alterar el equilibrio mutante que mantiene el lugar suspendido en este tiempo sin tiempo. Tus dedos vuelven a buscar la punta negra de la flecha, acariciándola con lentitud, sintiendo el frío y la firmeza del metal que vuelve a recordarte que cada gesto debe ser medido, que cada movimiento podría resonar más allá de lo visible. El mapa desgastado se abre con cuidado. Sus pliegues forman surcos que parecen caminos entre el papel que cruje, y con ojos entrenados repasas las señales que apenas se distinguen, como un código secreto destinado a guiarte en este territorio que se diluye en sombras. La niebla se ondula a tus pies, como olas calladas que buscan envolverte y arrastrarte hacia un sueño del que no quieres caer, uno dominado por un olvido dulce y peligroso. Cada paso hacia adelante es un esfuerzo contra esta neblina viva, que abraza y genera una pesadez en el ambiente, una lentitud que amenaza confundirte con el suelo y volverte parte de una memoria oculta. El aroma a tierra mojada y madera vieja se mezcla con un leve aroma dulce, misterioso, que te hace dudar si es el bosque o algo más lo que intenta atraerte hacia lo desconocido.
Y entonces, sin que puedas definirlo en palabras, percibes una presencia distinta, un cambio casi imperceptible en la atmósfera. La humedad parece intensificarse, y una brisa tenue levanta sutilmente las hojas secas que cubren el suelo, como si el claro estuviera respirando profundo antes de revelar su siguiente secreto. La sombra que cruzó antes vuelve a materializarse, esta vez con contornos más definidos, una figura espectral que no busca afectar tu cuerpo, sino tu mente, esa frontera frágil donde mora tu temor silencioso. El frío ahora muerde con más fuerza el contorno de tus mejillas, mientras una tensión contenida recorre cada fibra de tu cuerpo. La mochila se siente aún más pesada, un lastre físico y simbólico que recuerda la carga de todo lo que has dejado atrás y lo que aún debes enfrentar. A lo lejos, el espacio parece detenerse, el viento se aquieta y el bosque se convierte en un vasto silencio que te observa con ojos invisibles. El cansancio se asoma lento, como un susurro cálido bajo la prisión del frío, tentándote a ceder, a permitir que la quietud devore tus pensamientos. Tus pasos se hacen más cuidadosos, un ritual casi mecánico que repites una y otra vez, un leve tanteo en la mochila, la inspección a la flecha, la revisión de la resina en la cuerda. Cada gesto se prolonga, como si alargando el tiempo pudieras evitar la llegada de aquello que la sombra anuncia. El mapa parece consumirse en tinta y humedad. Las líneas borroneadas imitan el desgaste que sientes por dentro, un cansancio que es a la vez físico y espiritual. Aún así, sigues adelante, impulsado por una mezcla confusa de miedo y una necesidad atormentada de encontrar sentido en lo que el país de Punto Oculto te muestra fragmentado. Un crujido ligero y seco rompe la cadencia. Una rama partida quizás, o un movimiento imperceptible entre la espesura. Tu respiración se vuelve tenue y profunda, un acto consciente para controlar el ritmo de tu corazón, que galopa con la incertidumbre. El susurro previo resuena en tu memoria. No es el final, sino un principio. Palabras que se aferran a ti como un mantra, un faro débil en la neblina que tienes delante. La figura se mueve con un vaivén casi imperceptible, como reflejo en las aguas oscuras del amanecer que asoma lentamente. El límite del claro se acerca, y con él la sensación de que algo más te espera, algo que no está hecho de carne ni sombra, sino de ese suspiro profundo que carga el bosque y que solo tú puedes oír. El viento que parecía adormecido regresa suavemente, dejando caer sobre tu piel gotas finas que se mezclan con el sudor frío. Es un momento detenido entre el sueño y la vigilia, entre el abandono y la lucha por mantener intacta la realidad. Tus ojos captan un destello débil sobre la tierra, una piedra pequeña, lisa, irradiando un brillo azulado que no parece pertenecer a este mundo. Tus dedos se posan sobre ella con delicadeza, sintiendo la vibración fría y silenciosa que emite, un pulso que resuena con lo que llevas dentro. El tiempo alrededor se diluye, y un murmuro sordo, como la memoria de un río antiguo, atraviesa la espesura. No hay palabras, solo ese llamado silente que te invita a seguir, a no rendirte, a sumergirte en el misterio que se desvela lentamente. Entonces, al borde mismo de lo visible, donde la niebla se abre en un suspiro lastimero, la sombra se convierte en un gesto y vuelve a ocultarse.
Queda solamente el eco de un susurro, una promesa rota en el aire. No temas, aún queda un camino que recorrer. Y mientras das un paso hacia adelante, el país de Punto Oculto parece respirar contigo, consciente de que esta noche las sombras han decidido revelar algo más que silencio. El frío se enroscaba lentamente alrededor de tus costillas, un abrazo helado que invitaba a que te detuvieras, que cedieras a la quietud que el país de Punto Oculto parecía ofrecer como una seducción silenciosa. La niebla, esa manta espesa que se filtraba entre los árboles y suspendía el mundo en una pausa sin tiempo, escalaba desde el suelo, acariciando tus tobillos con dedos invisibles. Tus botas hundían con parsimonia en la tierra blanda, dejando marcas que pronto la bruma intentaba borrar con su aliento húmedo. Sin embargo, en esa invisibilidad, cada una de tus pisadas era un acto resonante, un diálogo lento con lo desconocido. El aroma terroso se mezclaba con la humedad en un cóctel silente. La madera mojada se desprendía en gotas lentas que pendían frágiles de las hojas, temblando al compás del viento tenue. Te detuviste por un instante, dejando que el susurro del bosque inundara tus sentidos, ese constante murmullo irregular que no desperdiciaba palabras, solo parecían el latido mismo de la espera. La cuerda enrollada sobre tu hombro respondía con un roce áspero, cada hebra, provocando una sinfonía de tacto que te anclaba a la realidad. Seguiste avanzando, con la respiración pausada, midiendo cada gesto. Tus dedos recorrieron una vez más el mapa desgastado, sus pliegues arrugados aferrándose invisible a un tiempo que parecía dilatarse. El papel crujía suavemente bajo tus yemas húmedas, como un eco lejano de pasos que habías dado ya cientos de veces. Tu mirada capturó un débil brillo azul en la tierra, una piedra cubierta de musgo que parecía exhalar su propia luz, tenue y enigmática. Te detuviste para acariciarla, y el frío que respiraba bajo la capa de musgo se propuso escribir sobre tu piel una historia que aún no comprendías. La humedad comenzó a subir, esa que se pega por dentro y se adhiere al alma disfrazada en gotitas minúsculas. Cuando exhalaste, el aire se tornó visible, un velo que se entrelazaba con la niebla, haciendo que tus pulmones sintieran el eco mismo de su densidad. Avanzaste hacia un claro aún más envuelto en sombras, donde la silueta espectral que habías visto antes volvió a asomar, esta vez con la determinación solemne de un guardián intangible. Permanecía quieta, sin emitir palabra ni movimiento, pero su presencia ocupaba todo el espacio, oprimiendo el aire y dejando un silencio tan completo que parecía tragarse incluso el mismo latir de tu corazón. El frío se intensificó, con el viento filtrándose por tu cuello como agujas finas, dibujando hilos invisibles sobre tu piel. Tus manos firmes sobre la cuerda parecían sentir el pulso de aquel miedo contenido, una alerta que se extendía en ondas lentas por la médula. La mochila sobre tu espalda vibraba con un peso familiar, un lastre que recordaba todo lo que habías dejado atrás y todo lo que aún te esperaba. A cada paso pensabas en la sombra que ahora se tornaba un enigma perceptible, una incógnita que rozaba tu alma como una caricia afilada. Al doblar un tronco caído, el musgo bajo tus dedos húmedos transmitía una textura viva, casi palpitante, como si la vida del bosque entero se escondiera en esa suave superficie. El aroma picante de las flores silvestres
se coló lentamente entre el perfume terroso, como un suspiro dulce en medio de tanta tensión. El sonido de tus botas se acallaba con la blandura de la tierra mojada, y en cada movimiento sentías la amenaza invisible de romper un equilibrio frágil, esa danza imprecisa entre el estar presente y el disolverse en la neblina. Las sombras alrededor comenzaron a adquirir contornos mutables, como si la atmósfera respirara contigo, ajustando lentamente la presión silenciosa que envolvía el claro. La figura espectral se movió apenas, un gesto sutil, casi un parpadeo dentro del cosmos apagado del país de Punt. El frío mordía las puntas de tus dedos, y aunque la tentación de recogerlos para protegerlos era fuerte, los dejaste allí, abiertos, como antenas tendidas para captar el pulso invisible que emanaba de aquella presencia. Y entonces, justo cuando parecías estar atrapado en esa quietud suspendida, un crujido sutil quebró la inmovilidad. No fue un ruido fuerte ni un estallido, sino un leve desplazamiento, el roce de algo que giraba entre la niebla. Respiraste profundo, sintiendo cómo ese sonido era más importante que cualquier palabra. El aire vibraba con una sensación de inminencia, un crescendo ausente de ruido, como el parpadeo lento antes del amanecer. Tu mirada se elevó justo a tiempo para atrapar un reflejo débil, un destello azul, frío que surcó la penumbra, una luz imposible de ignorar. Una especie de voluntad invisible parecía llamar, invitándote a avanzar un paso más, a aceptar ese peso que lentamente se mudaba de intangible a real. Las pisadas frescas sobre la tierra blanda aparecieron de nuevo, marcando un camino que no podías evitar seguir, una ruta misteriosa escrita en el silencio de aquel bosque antiguo. El susurro se coló entre las hojas, un viento apenas audible que parecía pronunciar palabras olvidadas. No eran amenazas, tampoco promesas, eran un puente hacia algo por descubrir, una puerta que se abría lentamente, mostrándote apenas el borde de un nuevo enigma. La sombra misma parecía inclinarse hacia ti, dándote permiso para atravesar aquel umbral incierto. Y mientras la niebla comenzaba a disolverse con la llegada temblorosa del amanecer, tus pasos firmes se dirigieron hacia lo que aún no podías ver, hacia un camino que sabía que no sería el final, sino apenas un principio. Allí, entre el lento despertar de la luz y la persistente presencia de la sombra, supiste que no estarías solo, y que la historia del país de Punto Oculto estaba por escribir un nuevo capítulo en su insondable misterio. El aire frío seguía abrazando tu piel, con una humedad que parecía querer infiltrarse en cada poro, mientras la niebla, densa y persistente, formaba a tu alrededor un velo translúcido que disolvía lentamente el mundo visible, dejando solo impresiones vagas y titubeantes. Avanzabas con pasos cautelosos, casi ceremoniales, conscientes del peso creciente de esa sombra que habías visto, ahora oculta, pero aún latente en la espesura. Cada pisada dejaba marcada su huella en la tierra suave y húmeda, y el barro húmedo se aferraba a tus botas, recordándote. Con cada movimiento que estabas atrapado en un tiempo suspendido, entre la vigilia y un sueño que parecía acechar. Tus dedos exploraban la cuerda sobre el hombro, rozando con lentitud esa fibra áspera que parecía vibrar a su modo, como una membrana viva que captaba el pulso del bosque.
El tacto del mapa en tus manos traía consigo un sonido sordo y quebradizo, el crujido del papel envejecido que reflejaba cada pliegue y cada surco, como si fuera un rastro de memoria antigua impresa en tinta desvanecida. Los ojos repasaban las líneas gastadas, intentando aferrarse a esa certeza que el mapa aún prometía secretamente, aunque pareciera que con cada minuto que pasaba se sumergía más en el olvido. Un tenue aroma, mezcla sutil de tierra mojada y algo indefinible, dulce y a la vez escurridizo, penetraba tus sentidos y alambraba los pensamientos. Era como si la tierra misma respirara y exhalara en un lento suspiro. La niebla ondulaba a tus pies, danzando sin prisa, como un manto que aspiraba a cubrirte y fusionarte con ella para que te perdieras en su abrazo húmedo y silencioso. Respiraste hondo, permitiendo que el aire frío llenara tus pulmones y se extendiera en una ola relajante que escondía la tensión contenida en tus hombros. Al alzar la vista, el claro se abrió ante ti como un espacio vulnerado por la atmósfera densa, donde la silueta fantasmagórica de aquella sombra reapareció, ahora delineada con mayor precisión, aunque aún envuelta en el misterio y la indecisión. Parecía flotar en el margen entre lo tangible y lo intangible, sosteniendo un silencio absoluto que oprimía el aire con su sola presencia. Sentiste cómo el frío mordía las puntas de tus dedos, mientras tu cuerpo permanecía firme, enraizado en el suelo, custodiado por la quietud y el peso antiguo de ese encuentro sin palabras. Tus manos aferraron con más fuerza la cuerda, dejándola tensarse suavemente, recordándote a la vez la carga que llevabas y la delicadeza necesaria para no perturbar el equilibrio invisible. El viento regresó, tímido, acariciando la piel con una mezcla de aguijones helados y caricias fugaces, mientras las hojas secas temblaban y caían en un susurro apagado, como mensajes efímeros entretejidos con la respiración del bosque. Un movimiento sutil rompió el estallido silencioso. Una sombra más pequeña se deslizó con cautela tras la figura espectral, levantando en espiral diminutas hojas que giraban lentamente en el aire frío, creando un puente efímero entre el mundo que conocías y aquel enigma vivo. El aire resonó con un murmullo que parecía emitir antiguas advertencias sin voz, palabras sin sonido que impregnaban la atmósfera con una presencia invisible y taimada. Avanzaste, paso a paso, cada uno una coreografía mínima de paciencia y temor. Cada tejido del bosque pareciera enviarte advertencias en forma de texturas y sonidos. La rugosidad del musgo resbaladizo bajo tus manos, el roce lento y constante del barro que reaccionaba con una humedad pegajosa, la música silenciosa de ramas que crujían a lo lejos sin atreverse a romper del todo la quietud. La respiración controlada mantenía tu ritmo interno, una cadencia que intentaba imitar la calma del entorno sin caer en la rendición. Mientras tus ojos absorbían cada sombra y cada rayo mortecino de luz, una vibración distinta surgió en el ambiente. Un latido sordo y grave que parecía brotar del mismo corazón de la tierra. Un pulso oscuro que se sentía en las plantas, en las rocas y en las raíces que se extendían bajo la capa húmeda del suelo. Las pequeñas pisadas en el barro vibraron levemente, invitándote a seguir un camino oculto entre la bruma, un sendero que ya no podías ignorar.
La figura se dejó entrever entonces, por un instante, sus contornos humanos pero difusos, como un sueño que flota en la frontera de la memoria. La neblina se apretó a tu alrededor con la velocidad de un suspiro final, y una voz susurrante emergió de aquel aire denso y palpitante. Una frase tan antigua y nueva como el bosque mismo. No temas, aún queda un camino que recorrer. El peso de esas palabras se posó sobre ti, tanto un consuelo como un desafío. La niebla empezó a ceder lentamente, desplegando los primeros y débiles rayos de un amanecer que prometía revelar apenas una fracción más de aquel misterio. Tus pasos, ahora más decididos, pero siempre contenidos, se dirigieron hacia lo que permanecía oculto entre las sombras, hacia el siguiente sollozo silencioso del país de Punto Oculto, mientras sentías, más allá de todo raciocinio, que ya no caminabas solo, y que el camino que se abría era solamente el inicio de algo mucho más profundo e inevitable. El bosque parecía respirar contigo, envolviéndote en un abrazo frío que clavaba la humedad con la insistencia de un susurro sin fin. Tus botas se hundían lentamente en la tierra blanda, dejando huellas que la niebla intentaba borrar, como si el territorio mismo quisiera reescribir el mapa de tu paso. La sombra que habías percibido antes se mantenía viva en la memoria, no como una figura concreta, sino como un peso suspendido en el aire, una presencia que se aferraba a tu piel con un tacto intangible. El resguardo de los árboles se movía tímido, una danza pausada entre lo visible y lo oculto. Con cada inhalación sentías la densidad de la atmósfera, una neblina que se infiltraba en tus pulmones y se hacía parte de ti, ralentizando el latido del corazón. La cuerda sobre tu hombro rozaba la piel con su rugosidad familiar, su tacto áspero, un ancla contra el vacío que todo lo tragaba a tu alrededor. El mapa, a medio desplegar en tus manos, parecía absorber la humedad, sus líneas gastadas tornándose difusas, desvaneciéndose como un recuerdo que se resiste a perdurar. El aire llevaba un perfume extraño, mezcla indefinida de tierra mojada y flores silvestres, un aroma que oscilaba entre lo dulce y lo melancólico, que te hacía dudar si era invitación o advertencia. Avanzaste, los pasos cuidadosamente calculados, evitando que cualquier hoja quebrada rompiera la frágil armonía del silencio. En la niebla la luz filtraba sombras que parecían extenderse y retraerse con vida propia, formando un laberinto efímero donde la realidad se desdibujaba. Tus dedos rozaron la corteza de un árbol cercano, sintiendo su humedad, su textura resistente y viva, un contraste con el frío que ascendía por tus brazos. La mochila se clavaba en tu espalda con un peso que parecía acumular las horas, los caminos recorridos y los temores que no se atrevía a nombrar. Con un movimiento lento, acariciaste la punta de una flecha, sintiendo el frío metálico que recorría tus venas junto con un temblor contenible. Cada pequeño ritual se repetía en un ciclo meditativo, una defensa contra la oleada de fatiga que insistía en hundirte. La brisa retomó fuerza, haciendo bailar las hojas y llevando consigo un murmullo sutil que parecía emanar de la propia tierra. Detuviste un instante, dejando que la fragancia envolviera tus sentidos, que el viento arrastrara las dudas, mientras el bosque pareciera contener la respiración contigo. Desde la penumbra,
Una forma apareció y desapareció. Un juego de luces y sombras que llamaba sin emitir sonido. Una invitación que conocías, pero que aún no podías aceptar del todo. Tus pasos te llevaron a un claro más abierto, donde el frío se hacía más cortante y la niebla más espesa. Allí la figura se mostró con mayor definición, silueta espectral que aceptaba la paradoja de ser al mismo tiempo cercana y ajena, sólida e intangible. El peso antiguo que cobraba la presencia obligaba a tus músculos a mantenerse tensos, cada fibra erizada por la mezcla de temor y fascinación. Podías oír el latir lento y profundo del planeta, una vibración que resonaba bajo tus pies, una respiración coral que conectaba cada hoja, cada raíz, cada sombra. Con cuidado, dejaste que tus manos soltasen la cuerda y la sostuvieran con suavidad, reconociendo el pulso irregular que transmitía. El frío mordía las mejillas. Cada soplo de aire era una caricia helada, un recordatorio de la fragilidad del momento. El susurro de las hojas delataba presencias invisibles, ecos de antiguos vientos que traían voces lejanas, palabras no pronunciadas que rozaban la superficie de tu conciencia. La figura permanecía inmóvil, su silencio lleno de un lenguaje tan antiguo como el bosque mismo. Un crujido leve muy cercano quebró la quietud. Giraste la vista justo a tiempo para ver cómo pequeñas hojas remolineaban en el aire, impulsadas por una brisa invisible que conectaba lo que podías ver con lo que se resistía. En ese instante, el claro se volvió un escenario perfecto, donde cada fracción de segundo se dilataba hasta el infinito, y cada sombra se convertía en un signo oculto. Tus ojos captaron un brillo tenue en el suelo, una piedra lisa cubierta de musgo que no solo reflejaba luz, sino que parecía emitir un pulso, una vibración silenciosa que se sincronizaba con la suavidad del aire y el palpitar lento en tus sienes. Extendiste la mano para rozarla, sintiendo cómo el frío se filtraba a través del musgo para llegar hasta tus nervios, imprimiendo una sensación que desafiaba la muerte del tiempo y la memoria. El viento se calmó un instante, dejando que un suspiro largo y profundo atravesara el claro. Fue entonces cuando la sombra susurró, con una voz que no era voz, un eco entre el silencio. No temas, aún queda un camino que recorrer. La frase, grave y suave, flotó en el aire, impregnando la atmósfera con la promesa de un destino abierto y de un misterio que todavía tejía sus hilos invisibles. Sentiste cómo ese llamado atravesaba la neblina y se posaba sobre ti, no como una amenaza, sino como un puente hacia lo desconocido. Sin apartar la mirada de la figura que comenzaba a desvanecerse en la bruma, emprendiste el paso que sabía que no solo era hacia adelante, sino hacia un umbral invisible donde el país de Punto Oculto revelaría fragmentos nuevos de su secreto, y donde tú ya no serías un extraño, sino parte inevitable del latido que escondía sus viejas sombras. El amanecer se abrió paso con una delicadeza inesperada, tiñendo la niebla de gris perla y rosa suave, como un suspiro que se escapa tras una larga vigilia. El país de Punto Oculto, que, hasta entonces, había contenido el aliento en una suspensión temporal casi tangible, comenzó a respirar contigo, devuelto a un ritmo que era a la vez antiguo y renovado. La silueta que se desvanecía entre la bruma la noche anterior ahora era solo una sombra tenue, un recuerdo que se fundía con los árboles altos y la humedad consecuente. Tus pasos,
que antes parecían dictados por un temor reverente, recuperaron ligereza gradualmente. La cuerda en tu hombro seguía siendo áspera al tacto, pero ahora era más bien un recordatorio de resistencia que de carga. El mapa parecía menos un enigma, más bien un testigo silencioso de la travesía cumplida y la promesa de lo porvenir. Avanzaste hacia un claro, donde ahora, bañado por la luz fría y clara, los detalles que antes se perdían en la niebla se dibujaban con nitidez reconfortante. Las hojas, aún mojadas por el rocío y la reciente lluvia, reflejaban el tímido sol como espejos diminutos. La tierra que hasta ayer parecía un territorio incierto, cobraba una familiaridad inesperada, casi un eco de casas antiguas, de caminos recorridos pero no olvidados. El susurro enigmático que te acompañó. No temas, aún queda un camino que recorrer. Se volvió un hilo cálido que atravesaba la posibilidad de la esperanza. No era un mandato, ni un mandato sombrío, sino algo parecido a un pacto silencioso, una verdad que implica continuidad más que conclusión. Y eso transformó tu cansancio, que ya no era solo agotamiento físico, sino ese tipo de fatiga que solo la certeza puede aliviar. Miraste hacia atrás. El sendero que habías dejado marcado con tus pisadas empezaba a perderse bajo la caricia lenta de la niebla que se disipaba. Se llevaba con ella el peso de las dudas, los miedos y las incertidumbres acumuladas. Pero esa misma niebla, ahora dulce y blanda como una manta de invierno, parecía envolver cada paso tuyo que iba hacia adelante, hacia esa sensación tenue, pero firme de cierre. Sentiste la textura humedecida del musgo bajo tus dedos cuando rozaste un tronco cercano, la rugosidad viva y cálida que contrastaba con el frío del aire matutino. Ese contacto sencillo te ancló a un presente que, a pesar de sus capas invisibles y sus misterios, era tangible, real y sereno. Era como si el bosque mismo hubiese decidido regalar un instante de paz después de tanta espera contenida. Mientras caminabas, tus sentidos comenzaron a captar una música suave, una sinfonía natural que hasta entonces había permanecido oculta detrás del silencio pesado. La cadencia de la brisa meciendo hojas, el goteo pausado del agua sobre las piedras, el crujir lento de ramas movidas por el sueño que se disolvía. Cada uno de esos sonidos se convirtió en un bálsamo, una frecuencia que tranquilizaba el pulso acelerado y afinaba la conciencia hacia el simple existir. No había figuras espectrales ni mensajes ocultos alrededor, solo el bosque despierto, extendiendo sus brazos en una bienvenida silenciosa. La sombra que te había acompañado ya no era sino un recuerdo amable, un desafío superado que ahora servía de puente hacia un mundo donde el misterio coexistía con la calma y donde las preguntas encontraban su lugar en la trama más vasta de la vida. Detuviste un momento junto a un arroyo que serpenteaba entre las raíces, la corriente clara murmurando historias antiguas, quizá aquellas que no necesitan de palabras para ser comprendidas. Dejó caer tus manos en el agua fría. Sentir su frescura inesperada fue como un bautizo, un renacer que sellaba lo transitado y abría silenciosamente el futuro. Te sentaste entonces sobre una roca lisa, el músculo tenso de las piernas relajándose poco a poco, rendido ante la serenidad que comenzaba a llenar cada espacio. Observaste el juego de luces entre las hojas,
la danza imperfecta de sombras que nunca se repetía igual. ¿Imaginaste que de alguna manera todo este tiempo de espera y sombra era también un aprendizaje profundo? Aprender a escuchar el silencio sin miedo, a aceptar lo desconocido sin luchar, a encontrar en la incertidumbre la semilla de un nuevo comienzo. El cansancio se transformó en sosiego, una promesa interna de que, aunque el país de Punto Oculto guardara sus secretos, tú habías cruzado un umbral invisible. No había puerta cerrada, solo caminos abiertos, caminos para aquellos que tuvieran la paciencia y la coraje de caminar sin prisa, con ese ritmo a medio camino entre el mundo tangible y el susurro perpetuo del bosque. Cuando finalmente te levantaste, la niebla se había disipado casi por completo. El sol, ahora alto en el horizonte, filtraba rayos tibios que acariciaban la tierra y curaban las heridas invisibles del alma. Daba ahora una sensación de herramienta dominada y dominio personal. Con cada paso que dabas alejándote del claro, sentiste cómo la calma se profundizaba, no solo en el entorno, sino dentro de ti. La historia que habías vivido en el país de Punto Oculto no era un capítulo cerrado, sino un ciclo completo, una jornada que había nacido del silencio para regresar al silencio, sin prisas, con la sabiduría de que algunas respuestas llegan en su momento, mientras uno sigue caminando. Y así, en la dulzura melancólica de aquella mañana, te diste cuenta de que la sombra que había pesado tanto tiempo ya no era una amenaza, sino una compañera fiel que hablaba del misterio, de la resistencia y del misterioso consuelo que solo el silencio verdadero puede ofrecer. Porque a fin de cuentas, no es solo la presencia de la luz la que nos guía, sino también la aceptación de las sombras que dan forma y profundidad al viaje. Respiraste profundo y dejaste que la paz inundara cada rincón, sintiendo el telón caer suavemente sobre la noche que había sido, pero con la certeza serena de que aquel lugar, ese país de Punto Oculto, seguiría vivo en el aire, en el murmullo de los árboles y en el latido pausado de tu propio corazón. Con la última mirada al claro, ahora bañado por la luz amable del día, tus pasos retomaron su rumbo, firmes y sin prisa, hacia el siguiente misterio, hacia el siguiente suspiro. Porque en ese equilibrio perfecto entre sombra y luz, entre silencio y sonido, el fin despertaba en verdad a un nuevo principio, y tú ya estabas listo para recorrerlo. Y así, con el bosque respirando a tu lado, te diste permiso para cerrar los ojos lentamente, acunado por la calma que solo la completa comprensión y el renacer en la quietud saben regalar. El país de Punto Oculto ya no era un enigma impenetrable, sino un refugio secreto, un susurro perenne en medio del mundo, una historia que se cuenta en voz baja al oído de quienes aún caminan con paciencia hacia lo desconocido.